sheuqshaev javnaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf, Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawq, nawr jawrpanq ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Yahweh Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer, nawq-eu myavpyawr nae ngaq khoertav yawshaef byanaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yahweh Miqyaer, nawq-eu myavpyawr ngar dawqpaw tiqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, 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 aqmeq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Mrshawq tiqkawv lof-aer bawle zale-eu daefzir laer aer-eu heudmq-anr nae de, dzawdeuv nyiq deuv-anr tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Dzawdeuv nyiq deuv garkawv aqjeq garkawv nga laer, daefzir muiqlarni Miqyaer hawr-eu aqdui mr-eu ร่วมมือกับพระเจ้าเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิต arlawq. Yawqghaq navluf tiqjeqpaq muiqlar mawf mae, parlar mawf mae, artiv gorlar mawf mae, nya dzaeqlar mawf mae. Uqshoe aqli pawsawtaw arlawq khoerjeq dzeurlaf ngae-aq, shafdawr nya jeq danqdiq nya mawf. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae-aq, Miqyaer-anr shar-awr nae jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghae ngae tiqjawr, arlawq aqyawf jeq aqlaf baqdir-awr nae ngar jeq dzaw ma laer aer ngae tiqjawr, haeq nymq-mr danqdiq nya lar-awr nae arhu navmaqtser iqnan diq nya dzaeqlar-awr, iqnan navmaqtser nyiq shawq diq nya dzaeqlar-eu beu lawr le-a. Aqmeq. Haeq nawr nawq-eu daefzir lawr nae, aqgeu dzerdzaq-anr nae aqgeu tiqjeq bimuiqlar mawf nya, biparlar mawf nya, artiv gorlar mawf nya. Heulof-aer muiqlarni parlarni yamr-eu nyiq dzerdzaq jav nga. Miqyaer mr-eu dzerdzaq hawr-eu aqdui mr-eu dzerdzaq. Miqyaer-aq yawmuiq nar bimuiqlar mawf mae, biparlar mawf mae, maqnya-eu binya lar mawf mae, maqanr-eu bi anrlar mawf mae. Aerkhawf aqdui lawr nae, aqdui yamr-eu dzerdzaq-anr aqdui maqmr-aer maqya ghae-a de. Heu-aq saflar kakhof-eu jeq-eu garkawv-anr ja sawr-eu maqngeur de. Sanqpaq Yeqsur maqya hageuf-eu tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq. Saflar kakhof-eu jeq zani, arlawq. Aerkhawf, daefzir muiqlar parlar-eu aer-eu heu-aq, nuima kakhof jeq zani, daefzir kakhof jeq zani. Khoer-aq, aqli pawsawtaw shafdawr-eu jeq-anr nae yabuq-ir ni, shafdawr-eu jeq-anr nae kakhof-eu jeq za-eu lof-aer, aqdui khawf maqmuiq-eu jeq-anr nae kakhof-eu jeq zani, maqshawr-eu jeq-anr nae kakhof-eu jeq zani, maqtsaq-eu jeq-anr nae kakhof-eu jeq zani. Haeq khoer mae, daefzir muiqlar parlar-eu, arlawq, daefzir lavmuiq ni Miqyaer mr-eu dzerdzaq jav-awr, aqdui mr-eu dzerdzaq jav-a, arlawq de. Teumirnae, dzeurlaf-eu jawr-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu garkawv, arlawq, dzawdeuv tiq-anr nar, daefzir lavmuiq-eu ghofdaef lar-eu baoq laer garkawv-anr tafler-awr nae, maqya haw-eu maqya narhaq-eu nar khawf, cantae-ir nya taef-a de, haw-ir nya taef-a de, YouTube lafkhoer khawf anr, Facebook khawf ni-euq povmawr nya taef-a, arlawq. Taq-ir dawq ya aernar, ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต arlawq. Yaerbof lafkhoer yawoer lafkhoer nar, Miqyaer-euq baoq-aer ngae mqbae mir baebae-euq garkawv, arlawq, nar irner iqmalavshav gheupav-euq garkawv-anr toeqmaeq-a. Aerkhawf, yaerbof yawshuif nar aqjeq garkawv-anr toeqmaeq la aernar, Yeqsur shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq, arlawq, Miqyaer-euq baoq, ghofdaef lar-euq baoq. Teumirnae shir-euq khawf ghofdaef lar nya mar-iq, shir-euq gar nae bi ghofdaef lar nya mar-iq, Miqyaer maq lavmuiq nya tiqjeq maqjav. De, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Miqyaer yawqjeq navluf janrnya mae. Shir-euq gar nae bi ghofdaef lar nya mar-iq, Miqyaer nawq-eu daefzir lafkhoer nawr muiqlar mawf-eu jeq Miqyaer lavmuiq naeqlaf nya mae. Nawr jir aqyawf gmq nar, Miqyaer nawq-eu daefzir lavpar naeq nya mae. Nawr aqyawf nae gmq nar, arlawq. Hae, dzeurlaf-eu jawr daefzir lavmuiq-eu ghofdaef lar-euq baoq garkawv, baoq laer aer ngae tiqjawr, paqlaqdawq nar power laer aer nga, arlawq. Aerkhawf heqlaeqsav dawq nar dunamis laer-a. Dunamis aernar teudawq-anr nae lar-euq nga. Dynamo, miqdzaq bifduq laer aer-eu, yawshaef bifduq-eu dawqpae duqpur lawr, arlawq. Dynamo hawr-eu dynamite aernar bafpur miqsiq, arlawq, bawpav lar-eu miqbeuv miqsiq, dynamite aernar ghaq laer khawf-anr, baoq laer khawf-anr. Teumirnae, hae, ghofdaef lar-euq baoq, ghofdaef lar-euq dunamis heu-aq, maqmuiq-eu jeq bawpaef bawpav-awr yawmuiq jeq bidov lar nya-eu baoq mae nar, hae heu smr yamq-anr taf-eu-a, arlawq. Dzawgeuf-eu ardanq bae jaq jaq laer, ghofdaef lar-euq baoq dzeurlaf ngae-euq maqmuiq-eu jeq-anr sivbyov nya-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะลบล้างสิ่งที่ไม่ดีในอดีต Dzeurlaf-euq maqmuiq-eu yawqjeq navluf-anr tsiqshawr jir nya mae de. Nawq-anr guq dzaqlar, caw dzaqlar, iqbax naf-eu jeq jav-eu jeq-a laer noeq nar, Sanqpaq Yeqsur jan-awr nae hageuf-eu nar, aqyawf-anr ghoe nar, taqpar guv lawq, taqpar shafdawr lawq, taqpar noeqshaq lawq. Aqjeq mirnae aernar, ghofdaef lar-euq baoq teu dzeurlaf ngae-euq maqmuiq-eu jeq dawqtawvluf-anr sivbyov jir nya-eu mae, arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, ghofdaef lar-eu baoq nymq-mr-euq gardzaq garkawv-anr ghaqler-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาในปัจจุบัน Iqnan nawr nawq-eu gharduq shaq-eu aqjeq-anr yapuq yamawr luf le. Ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe ngae tiqjawr, ghofdaef lar-euq baoq teu nawq-anr cawba-awr nae bideuv ghaq nya naeqlaf mae de. Aqyawf-anr ghoe-awq, Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, ghofdaef lar-eu baoq aqkar arsaq yawmuiq-aer saqnya ni daefzir lavmuiq lavpar-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่ออนาคต Nawq-eu daefzir maeqhu paw arsaq yawmuiq paq-aer saqler nyani, maeqhu paw dawrmq yawmuiq paq-aer diq nya lar nyani, maeqhu paw garnyae nyae nya larni, maeqhu paw sheuqghae nya larni, Miqyaer-euq dawq maeq nya larni, hae iqnan nawr ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awr nae, nawr jir aqyawf naeq-aer gaqgm-awr nae mr nar, Miqyaer lavmuiq lavpar naeqlaf nya mae de. Teumirnae dzeurlaf-eu garkawv-anr tafler nae khawf ghofdaef lar-eu baoq ghaqler, nymq-mr yapuq yamawr-eu jeq-anr tafler-awr nae khawf ghofdaef lar-eu baoq ghaqler-awr, aqkar-anr tafler-awr nae garkawv-anr tafler-awr nae khawfni ghofdaef lar-eu baoq ghaqler mae de. Nawr Miqyaer-euq maeqshi arsaq yawmuiq paq-aer saqnya paq-aer yawmuiq nga. Sarjax zif-eu ngaq-euq kuirlaf zaqkhav yawmuiq ghaq-awr, nawr yawzaq yawcuiv-anr sarjax zif-eu mirnae, ngar yawhuiq yawmyaq jeq-anr bi uvlanr ma. Laqkhaq caer-eu jawrduq ngaq-euq jawrduq-anr uvlar-awq laer Miqyaer kurnaeq laf gar hae teudawq-anr yawqdanq yawqnav maqtser gaqmawf dzaeqdzaeq nya ngaq-eu daefzir, nawq-eu daefzir khawf teudawq gaqmawf taef-a. Arlawr, hae teulof-aer yagaq ni gharduq aqdui-eu daefzir yabi lavmuiq lavpar-a de. Yaerbof lafkhoer aqdui-euq daefzir heu arbawr-anr ciqcaev taq. Teumirnae arbawr yar aernar mirkhanqzaq laer khawf aermawf-a. Arlawr, arbawr yar aernar tsawrhaq baqmaf nar, tsawrhaq tiq ghaq nar arbawr, arbawr nar, arbawr-eu arsiq siq mae lawr. Arlawr, arsiq khoer-aq aqjeq-anr aermawf nga aernar, aqdui-euq shaevdzeuf yawmuiq, daefzir yawmuiq, aqcawq nuikhanr shirlar laqkhaq caerlar paq-aer aqcawq hawgeuf dzawgeuf-eu aqcawq nuikhanr shir-eu jeq pyeuf gar aermawf-a. Arlawr, nar aerkhawf ni yawqghaq navluf daefzir-aer aqcawq nuikhanr shir-awr hawmuiq hawgeuf dzawgeuf paq-aer maqghae-a. Arlawr, heugar Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 16-anr nae 17-anr keuvni tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqyawfmaf-euq arsiq-anr hawnar, aqyawfmaf-anr siqnya taef-a. Aqgan bawduv-anr nae aqgaf arsiq yapyav mae lor. Aqgan arbawr-anr siqguq arsiq yapyav-a laq. Khoerlof-aer durni, yawmuiq dawqtawvluf arsiq yawmuiq siqle-awr, maqmuiq-eu arbawr-aq, maqmuiq-eu arsiq siqle-eu mae. Khoerjeq arbawr yawmuiq, arlawq, arbawr yawmuiq dawqtawvluf arsiq yawmuiq siqle-awr, maqmuiq-eu arbawr-aq, maqmuiq-eu arsiq siqle-eu mae. Mrdov shardov lafgar hawngae tiqjawr aqyawf-euq daefzir maqmuiq nga laer aer nya. Ngaeqdov lafgar narhaq ngae tiqjawr aqyawf-euq nuima maqmuiq nga. Arlawq, tiqghaq navnav saf ghawr-eu baeflaf nya laer aer-eu-aq, dawq ngaeqdov laf nar par baeflaf dzaeq-eu tsawrhaq laer mawr haw ma nawq. Saf baeflaf-eu nar, sheuqjov jov nar maqpar baeflaf. Aerkhawf, dawq ngaeq-eu baeflaf-eu maqnarhaq nanrpaq-aer ghae jeq ngaeqdov laf-eu khoer-aq, haeqba nuima-anr nae lar-eu mirnae, haeq teu mae. Miqyaer-anr yaghoe-awr nae aqdui khawf aqyawf nae ya caw mr-a. Arlawq, teumirnae arsiq yawmuiq teu-anr muiq-eu saflar-eu arsiq laer kur-a. Maqmuiq-eu arsiq-anr-aq, shiqshaq jir-eu arsiq laer kur-a de. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 16-anr nae 21-anr keuvni-aq, shiqshaq jir-eu arsiq deuq laer khoergar yawqpov yawq uvlar ma. Aerkhawf ni iqnan-aq, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 hawr 23-a. Arlawq, saflar-euq arsiq, muiq-eu saflar-euq arsiq, arlawq, Miqyaer-euq saflar naeq-aer aqdui saflar gmq ngae tiqjawr, arlawq, saflar arsiq yawmuiq heudeuq siqle mae laer aertaq. Arlawq, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 laer aertaq mae. Muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu arsiq heu ghoeq siq anr-a. Arlawq, ghoeq siq heu anr gar nae smrdzanq dzanq nya, khaqsaq smqsaq birpav nya, ardawq danqbae-eu sa aqjeq jeq laer-aq, gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu, haeq heu-aq Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae tiqjawr, heu zamae de, heu zamae de, nawr byaeq-eu jeq myaq-a laq? Nuima paer-eu jeq myaq-a laq? Nuima maqsar-eu jeq myaq-a laq? Miqyaer-anr nae garmanr kaq gar jawrluf nya. Nawr yawbae heu sar-euq arsiq heu smr jeq za mawf nar, Miqyaer-euq dawqpae jiv lar-awq. Miqyaer-euq dawqpae jiv ler ngae, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-aq, aqyawf-euq maeqshi-aq laqkhaq caer jeq byan-awr, armar laf-aq lurgha caer gha-eu jeq byan-a laer aertaq, aqyawf-euq dawqpae jawrler ngae tiqjawr laqkhaq caer lar-awr, hawr-eu aqyawf-aq nuisar sanqpaq arlawq de, nuisar jav-eu maqngeur-eu, aqyawf nuisar sanqpaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq dawqpae jawr nar, gaq-eu jeq za, laqkhaq caer-eu jeq za, nuisar of-eu jeq za. Haeq teumirnae ngar nan nae turlar nar, Miqyaer-or, ngar nawq-eu dawqpae jawrlar ma de. Ngar taef-aer maqgaq nya nya, ngar taef-aer laqkhaq maqcaer nya nya, ngar taef-aer nuisar maqof nya nya, ngar nawq-eu gaq-eu jeq, ngar nawq-eu laqkhaq caer jeq, ngar nawq-eu nuisar of-eu jeq yurlar ma. Aer ngae tiqjawr, haeq mirtsaq khoertav jawr-eu teu shiqbuir lanma lof khawf par pyeuflar nya arlawq. Aerkhawf heulof-aer ngae tiqjawr, mirtsaq khoertav jawr khawf mqtav mirkhanq jawr-eu lof-aer daef nya tae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar. Smr ghaq aer gar khawf nuikhanr yashir nga, aqmeq laer. Teumirnae ardanqbae-eu sar-aq Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae za-eu nar, nyiq saq tiq sar-aq aqcawq naeq-aer cawqcawq ngae ya anr-eu smr jeq arlawq, arsiq smr jeq aqjeq jeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu de. Aqcawq nae jawr ngae ardanqbae-eu jeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu aer-eu-aq, or-eu, or coer-eu, daq coer-eu arlawq. Tiqpov nar, aer ma, khaqmae baeflaf-eu khawf ya or mae arlawq. Ngaeq-eu maqnarhaq nanr paq-aer ghae khawf mr-eu maqmuiq nga laer aerkhawf ya or mae. Or-awr nae maqor nar jeq nga, iqbax taq yarkhaq dar jabu jadoe-ir nga. Aerkhawf, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu khoer-aq, muiqlar nya mae, parlar nya taef-a. Miqyaer jawrgar yasheuq pae lef nga. Or-awr nae, or nar, ghawqshaq gaq nga. Maqor khoer-aq jeq-aq, maqor khoer nar, maqkawr caf-ir, maqkawr caf-ir nar maqpawr caf-ir jeq dovlar de. Teumirnae or khoer-aq kawr caf-ir, ngar khawf heulof ghae haw ma, aerkhawf muiqlar mae. Nar ghawqshaq gaq-eu teu-aq haeq heu mae. Aerlawq, or-eu taef maqngeur, ngar khawf heulof ghae haw ma. Nar ghawqshaq gaq-eu taef maqngeur, yawmuiq jeq janrnaeq-eu nar, aqnyir-or, ardov-or, cawq-or, heulof janr-eu ngar jir heulof pyeuf haw ma. Aerkhawf Miqyaer-anr ghoe-awq. Nuinanq nuiyu ya nga, nuima taqhuiq taqjanr ghae, taqdzaq taqdawr, maqdzaq par-aer jeq taqdzaq laer aer ngae tiqjawr, haeq khoer ghawqshaq gaq-eu jeq mae. Teumirnae aqcawq naeq-aer daef taf ngae de, nyiq sar tiq sar jeq ya anr nga laer, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq janr-eu, arlawq, nar smq sar tiq sar nga laer ma-iq, yawqha yawqha zifdan ni daef paq-aer, zifdan ni daef paq-aer, haeq heu smr jeq ya anr-a. Smq sar tiq sar nar, ardanqbae sar nar Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae za-eu, nyiq sar tiq sar nar aqcawq naeq-aer cawqcawq ngae ya anr-eu, smq sar tiq sar nar yawqha yawqha taef-aer zifdan ni daef nya ni heu smr jeq ya anr-a. Aqjeq nga ardanqbae jeq, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, maqzif-eu tsawrhaq deuq-aq sarjax maqzif-a. Nuima nuinanq nanqyuni maqanr-a. Nuima nanqyuni ghae aer-eu teu-aq, baoq-anr dzoeqdzaq mrnya-eu, ghaq-anr dzoeqdzaq mrnya-eu laer aermawf-a de. Khoerjeq heqlae safdawq-anr nae teumirnae ghaq maqanr ni-eu, byaevjuf ni maqghaqler-eu maqngeur-eu, arlawq, Miqyaer-anr ghoe-eu gar aermawf-a. Teumirnae sarjax zif-eu nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu haeq heu-aq, yadzaw nga. Dawrnaq-aer ya aer nar, maqgaq-eu, laqkhaq maqcaer-eu, nuisar maqza-eu, nuinoeq ghawqmanrni maqnoeq-eu maqor-eu, ghawqshaq maqgaq-eu, yawmuiq jeq maqjanr-eu, sarjax maqzif-eu, nuima huiq-eu, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler ni shiqshaq jir nae bi uvlanr-eu haeq heu mae. Heu-euq zaqkhav geufluf nya. Kalizaq ma laer aerkhawf, haeq heudeuq-euq zaqkhav geuf-awr nae yawdaef daefluf-aq. Aerkhawf Miqyaer haeq heudeuq-anr nae bibuq-ir mawf-a. Heudeuq-anr nae kakhof mawf-a. Aqmeq. Haeq aqdui Kalizaq geuflar-eu nar, arbawr bawrzaq teu, arbawr arbawr teu ka-euq nar, iqnan ka nar nyishawq yadzaq mae laf? Ma. Teumirnae Kalizaq geuflar-eu naeq-aer maqmuiq maqjaq-eu jeq tiqpov taef-aer byov-ir maqnga. Yawmuiq yawjaq heu tiqpov taef-aer siqle-eu maqnga. Aryamq yur-awr nae Miqyaer naeq-aer, Miqyaer-anr ghoe-awr nae yadaef le-a. Arlawq, khoerjeq yabi siqle-a arsiq heudeuq. Teumirnae, de khoerjeq Miqyaer aqdui-eu daefzir lavmuiq lavpar mawf-eu heu-aq, arsiq heu ghoeq siq bi anrlar mawf. Arsiq heu ghoeq siq-aq, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf nga. Yeqsur Kali aqjox ghae la aernar, haeq heu ghoeq jeq heu anr-eu mae. Arsiq heu ghoeq siq tiqbyan ni seqle lof-a. Nawq-eu daefzir lafkhoer aqgeu siq teq-eu nya. Haeq khoer siq-anr haw-awr nae, Miqyaer naeq-aer gm-awr nae-euq lavmuiq lavpar-awq. Arlawq, teumirnae iqnan yadzaw garkawv aqjeq garkawv-a laer, daefzir muiqlarni Miqyaer hawr-eu aqdui mr-eu ร่วมมือกับพระเจ้าเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิต arlawq, aqdui yawshir teu-anr Miqyaer toeqdaef mawf-a. Aqdui maqmuiq-eu jeq arsiq maqsiq le-eu teu-anr arsiq bisiq lar mawf-a. Arnerzaq nanq pyeuf-eu teu tsawrkhav bi khavlar mawf-a. Arlawq, de, arkhof khawvlar-awr nae taef-aer tsawrkhav khavlar-eu laer maqaer nya. Haeq heu mae. Aqdui arkhof khawvlar-eu naeq-aer tsawrkhav khavlar, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar ni-aq, Miqyaer naeq-aer gm-awr nae-euq yamr-a. Arlawq, arbar heubar zawr poeq-eu tsawrmyanr zawrdov arbar de. Haeq nawmaf hawsher, aqlaf aqgeu laf nae aqgeu laf-anr bof-eu nga. Laftav laf nae lafov laf-anr bof nga laq? Haer, lafov laf khawf laftav laf-anr bof luf nga le ma taq. Teumirnae arsiq yawmuiq teu siqle ni aqdui mr-eu laf laq? Miqyaer mr-eu laf laq? Aernar, Miqyaer bimr mawf-eu taef-aer maqngeur, aqdui jir mr mawf. Miqyaer mr-eu taef-aer maqngeur, aqdui jir mr-eu haeq teu mae. Aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni-aq, Miqyaer mr-eu dzerdzaq jav-awr, aqdui khawf yamr-eu dzerdzaq jav. Yaerbof tiqdeuv, zawr muiq-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv arlawq, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 12-anr nae 13 keuvni heu zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae de. Aerma, Miqyaer mr-eu dzerdzaq-anr Miqyaer mr-awr, aqdui mr-eu dzerdzaq-anr aqdui yamr-eu toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Heu-aq, saflar paw kakhof-eu gar aermawf-eu maqngeur-a de. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8-eu lafkhoer-aq, jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui kakhof-eu jeq za-euq ma. Mr-eu shar-eu mirnae za-eu maqngeur-a laer aertaq-euq mae. Khoer-aq, saflar kakhof-eu jeq-anr aermawf-a de. Aerkhawf, nymq-mr gui ghae laer ghae heu-aq, uqshoe aer-eu lof-aer, aqdui-euq nuima, aqdui-euq daefzir, daefjeq daefkawv, muiqlar shawrlar tsawrkhav khavlar gar, saflar paw arsiq siqle gar toeqmaeq mawf-a de. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 12-anr nae 13 keuvni tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Nawmaf yawqha-euq kakhof-eu jeq zanya paq-aer guv-awr yawdzuq dzuq-eu lafkhoer laejae duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. De, haeqgar hawngae tiqjawr tiqghaq navnav noeqlaeq-a. Ngar khawf noeqlaeq haw ma. Ghoer, kakhof-eu jeq za-eu aer-eu teu, mr-eu shar-eu mirnae za-eu maqngeur-a laer aertaq-euq maqngeur-a laq aernar, mr-eu shar-eu mirnae za-eu maqngeur-a laer uqshoe aer-eu lof-aer, Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8-anr nae 9-anr keuvni aertaq-euq mae. Teumirnae aerkhawf ni heugar saflar kakhof-eu jeq za gar maqngeur. Saflar khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur nar, tiqghaq-eu daefzir lafkhoer tiqpov hageuf dzeur nar ghaq. Aerkhawf ni, aqdui-euq nuima taq-eu daefjeq daefkawv heu-aq, uqshoe aqli pov sanqtawq aer lof-aer shafdawr-eu jeq-anr ghaqler ni heu-aq, guv-eu jeq-anr ghaqler ni heu-aq, maqshir tiqzir ya laejae-a. Arlawq, ghaqler mawf-eu nuima teu anrlarni, mrnya lar mawf mir-a, hawr-eu mrnya larni, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer gar mr mae laer taq. Teumirnae, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni mr-eu aqsurghaq la aernar, Miqyaer-a laq, tsawrhaq-a laq, ngeur mae. Nyiq jeq luf, aqdui jir Miqyaer-anr yatanq shar nga, ngaq-anr bimr mawf lar naeqlaf, bimr nya lar naeqlaf. Miqyaer-eu, mar-aer, nawr mr mawf larni mrnya larni, ngar nawq-eu nuima lafkhoer gar mr ma laer Miqyaer nawq-anr aernaeq laf luf-eu mae. Tiqkawv lof gui kar-euq arlawq, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 12 nae 13 keuvni de, uqshoe ngaq nae aer-eu gar dawqtsuif-eu khoergar noeqkeuv-awr nae tiq nyiq smr, nawmaf yawqha-euq kakhof-eu jeq zanya paq-aer guv-awr yawdzuq dzuq-eu lafkhoer laejae duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-or laer sher. Ngaq-euq nuima lafkhoer gar mrnaeq laf-awq. Ngaq-euq daefzir parlarni mrmawf-eu nuima hawr mrnya ni, nawr ngaq-euq nuima lafkhoer gar mrnaeq laf-awq. Ngar nawq naeq-aer gar gm-awr nae daefzir muiqlarni, daefzir parlarni, ngaq-euq nuima, ngaq-euq daefjeq daefkawv kakhof-eu jeq zanya paq-aer guv-awr yawdzuq dzuq-eu lafkhoer laejae duidui ma. Aqmeq. Aqsur ghaq maqlaejae nga lawr hawtaq lawq. Miqyaer aer maqnga de, ngar aer le de. Ok, teumirnae haeq heugar daefzir muiqlarni Miqyaer hawr aqdui mr-eu ardanqbae-eu jeq-aq, daefzir muiqlar parlarni Miqyaer mr-eu dzerdzaq-anr maeq haw-ir ma arlawq. Daefzir lavmuiq lavpar-eu laer Miqyaer mr-eu dzerdzaq, ส่วนที่พระเจ้าทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา arlawq. Miqyaer aqyawf gar mrluf mae de. Miqyaer aqdui-anr bae-euq nar byaerdzae-awr nae maqcan-a. Awr, ngaqbur gar jawr nga lawr hae, ngaqli-eu gar jawr nga lawr, ngaqli-anr cawba lar, ngaqbur-anr cawba lar, ngaqbur muiqlarni, ngaqli parlarni, ngaqli shawrlarni, ngaqbur shirjir shawrlarni laer aqyawf gar mr-eu dzerdzaq, aqyawf gar mrluf mae de. Teumirnae ardanqbae dzerdzaq aqjeq laer, daefzir lavmuiq lavpar-eu laer Miqyaer mr-eu dzerdzaq, ส่วนที่พระเจ้าทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิต Miqyaer mr-eu dzerdzaq-anr smr jeq, irnov aqdui mr-eu dzerdzaq-anr smr jeq laer aer ma de. Teumirnae Miqyaer mr-eu dzerdzaq ardanqbae jeq aqjeq nga laer aernar, daefzir lavmuiq lavpar-eu Miqyaer mr-eu dzerdzaq, ส่วนที่พระเจ้าทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิต ardanqbae jeq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer aqyawf-euq dawq zmq-awr lavmuiq lavpar-eu mae laer aer sher. Miqyaer aqyawf-euq dawq zmq-awr lavmuiq lavpar-eu mae. De teumirnae, Miqyaer mqbae mir bae bae ngae, boeqboeq luvluv bae ngae, aqyawf-euq dawq nae bae-aq. Aerkhawf tsawrhaq-anr bae ngae-aq, aqyawf-euq aqlaf nae bae-eu laer toeqmaeq naeqlaf. Aerkhawf bae ghaq-eu taf nar, aqyawf tsawrhaqzaq-anr lavmuiq lavpar ni-aq, aqyawf-euq dawq-anr zmq-awr nae lavmuiq lavpar-eu mae arlawq. 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 keuvni gui kar-eu. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu, hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Yaerbof heu-aq, tsawrhaq-euq zaqsiq tsawrganr nae bofdov-euq maqngeur de. Miqyaer nae bi noeqdov-awr Miqyaer nae bi boftaq-eu yaerbof nga, Miqyaer-euq sanqbof yaerdawq nga arlawq. Hae, heugar 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16 gar-anr nae 17 aertaq-euq yaerbof heu ngaq jeq gardanr tsoeq nga jeq, ngaq maeq, ngaq maeq de. Ngaq maeq nae aer caw de, tiq maeqnaeq tsovnaeq-eu, nyiq maeqbawq bif-eu, smr maeqpar naeq-eu, oeq maeqbym naeq-eu, ngaq maeqbyan naeq-eu. Hae, yaerbof-aq, aqdui muiqlar parlarni Miqyaer-euq dawq ngaq maeq heulof gardanr tsoeq-eu mae, maeqnaeq tsovnaeq-eu. Nar nyiq maeq tiq maeq-aq, maeqbawq bif-eu nar yawlaeq toeqmaeq-eu lawr. Nawr teulof-aer ngaeq-eu laeq-ir mae de. Nawr teulof mr-euq maqtsaq nga laer hae teu nga maeqbawq bif-eu ghaq bif-eu lawr. Smr maeq tiq maeq-aq, maeqpar tsovpar-eu, laeq-ir-euq khoergar taqpar mr lawq. Laeq-ir-eu naeq-aer dawrnaq-aer jav-eu jeq mrlar-awq, yawmuiq jeq mrlar-awq. Khoertav nar, maeqbym naeq-eu arlawq, aqcawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer nar maeqbyan naeq-eu, heuzir taef-aer maqngeur, aqkar karzir yawqha gharduq taef-aer maqngeur, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni hae heu Miqyaer-euq dawq heu-aq, Miqyaer zmq-awr nae aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu keuka pyeuf mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr yagui yanarhaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Lormav deuvma 10 deuvzaq 17 aer-eu, jan-eu jeq-aq yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mae. Tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, jan-eu jeq-aq yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq dawq yanarhaq, Miqyaer-euq dawq yagui-a, Miqyaer-euq dawq yadzaw-a, aqdui jan-eu jeq anrlarni Sanqpaq Yeqsur aertaq, jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Jan nar Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a. Jan nar Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer. Teumirnae, haeq teumae Miqyaer-euq dawq aqyawf zmq-awr nae aqdui-anr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr lavmuiq lavpar-eu laer zmq-anr ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawf-euq dawq zmq-awr lavmuiq lavpar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-ir mar nymr pov-aq, Miqyaer aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar ni zmq-awr nae lavmuiq lavpar-eu aqjeq nga aernar, aqyawf-euq saflar bijawr le-awr nae lavmuiq lavpar-eu mae. Lormav deuvma 8 deuvzaq 9-awr nae 11-anr keuvni tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr, Miqyaer-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer aqdir jawr nar, nawmaf shiqshaq-eu lafkhoer maqpar jawr-aer, muiq-eu saflar-euq lafkhoer jawr-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Kali-euq saflar maqjawr nar, khoerghaq Kali-anr maqtaf. Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, iqbax-euq baqdanae mawrdo shir-euq khawf, tsaq-awr dawr-eu jeq-euq baqdanae muiq-eu saflar-euq lafkhoer yadaef taef-a. Khoeruqtaf, Yeqsur-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq ghaq-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, Yeqsur Kali-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-eu ghaq nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu aqyawf-euq saflar-anr ghoe-awr, nawmaf-euq shirnya-eu mawrdo-anr khawf bi ghofdaef lar taef-a. Aqmeq. Haeq teumae ghofdaef lar-eu baoq, arlawq, Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-eu saflar, arlawq, Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-eu yawshawr saflar khoer aqdui naeq-aer jawr nar, aqdui shir-euq khawf, saflar paw shir-euq khawf ghofdaef lar-awr, aqdui maqmuiq-eu jeq lavmuiq-awr, maqshawr-eu jeq lavshawr naeqlaf-eu baoq anr mae laer, haeq Miqyaer-euq dawq aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-euq mae, arlawq. Teumirnae Miqyaer dzerdzaq-anr nae, arlawq, aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu laer Miqyaer mr-eu dzerdzaq ardanq bae jeq aqjeq-a laer, yaerdawq yaerbof zmq-awr nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyawf-euq saflar bijawr le-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu. Yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr-eu aer-eu heu smq tiv jav nga. Ardanq bae-eu tiv-aq, yawshawr saflar Miqyaer yawqgar navluf jawrluf-a de. Yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf mawrnya-awr nae, teumirnae maqjan-eu tsawrhaq-euq dawqpae khawf jawrluf-a. Teumirnae Miqyaer-anr tanqshar ngae tiqjawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae maqjan-eu tsawrhaq-anr khawfni-eu cawba naeq nya-eu khoermirnae mae. Ardanq bae-eu-aq, yawshawr saflar yawqgar navluf jawr. Haer yawqgar navluf jawr mar-iq, Sanqpaq Yeqsur-anr aqjeq ghae par hageuf-eu. Aerkhawf yaerbof lafkhoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq laer aertaq. Teumirnae Kalizaq-eu gharduq-aq, yawshawr saflar yawqgar navluf kharngeur gar jawr-eu taef-aer maqngeur. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae, yawshawr saflar aqdui-euq lafkhoer jawrle-euq mae. Aqmeq. Teumirnae nawr-aq, nawq-eu mawrdo teu-aq, yawshawr saflar-eu jawrduq pyeuf-eu uqduq tanqnymr nymrma laer aertaq. Yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma. Teumirnae nawr taef-aer jawrluf maqngeur-a de, nawr taef-aer daefluf-eu maqngeur-a de. Haeq teu-aq, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar nawq naeq-aer jawrle mae. Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar, Sanqpaq Yeqsur maqya hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq. Yawqgar navluf, yawqjawr navluf Yeqsur nawq-euq lafkhoer jawrnya ni gharduq. Aerkhawf smq tiv tiqtiv jav nga. Smq tiv tiqtiv nar aqjeq nga laer aernar, baoq lafkhoer zanqler par ghae jeq, khavjeq-aer ghae jeq mr-eu, nargawr bi taqler-eu baoq lafkhoer jawrle-eu, tiqbyan ni jawrle-awr nae uvtaeq ler-awr nae, arlawq aqdui nae jawrle-eu. Uqshoe aqduimaf khoer bymr car ngae, ngaq-anr yawshawr saflar aqduimaf-anr joeqshmr ler-awr nae-euq jawrluf-eu lof-aer siqlar nya, arlawq. De, yawshawr saflar mqbae mir baebae ngae lawr. Ardanqbae deuvma 1 deuvzaq 2 heugar aertaq-euq, mirtsaq tanqkhawr zanrtsuini pyawqnaq maqsiq larni, ircuf danqpymq taq-eu khoer heu maqsiq larni jav-eu khoertav, Miqyaer-euq saflar joeqshmr luf-eu mae laer aertaq. Khoertav nar, aqjeq-aq joeqshmr tiqkhaeq ghae nar Miqyaer dawq ngaeqghae ngae tiqjawr-aq, aqyawf jeq-aer aqyawf ardeuv artiv bawbaw shawqseuv ni javlar-eu lof-aer, nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir lafkhoer khawf, Mirtsaq tanqkhawr khoer zanrtsuini, pyawqnaq maqsiq larni, yawf ngaef yawf kur-aer, khoer heu maqsiq larni, jav khoertav Yawshawr Saflar joeqshmr luf mae. Aqyawf-anr jawrler-awq, hageuf ma. Ngaq-euq daefzir lavmuiq naeqlaf-awq laer ngae tiqjawr, Yawshawr Saflar aqyawf Yeqsur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq baoq khoer-anr ghoe-awr nae, aqdui-euq daefzir lavmuiq naeqlaf, lavpar naeqlaf nya mae. Aqmeq. Haleluya! Teumirnae Miqyaer aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu laer zmq-eu ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq dawq, aqyawf-euq dawq arlawq yaerbof nyiq jeq tiqjeq-aq aqyawf-euq saflar. Nymr pov-aq smr jeq tiqjeq de, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni byaer-awr ngaer-awr, Yawshawr Saflar sheuqghae-eu maeqnan maqcan tae nar, tiqpov navnav Miqyaer aqdui-anr diqdiq-aer maeqnaeq laf nya-eu de. Aerma tanqter ter-awr nae shuif tanqkar-awr nae nar-eu jeq nga-eu arlawq. Teumirnae Miqyaer aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar ni zmq-eu smr jeq tiqjeq jeq nga laer nar, puqle mawrle-euq jeq zmq-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae laer aer sher. Puqle mawrle-euq jeq zmq-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae arlawq. De, nawq-anr keuvle teurle-euq aqjeq jeq jav laf? De, ngar aernaeq nya, nawq nae jawr-euq jawrduq jawrzar tser gar nawq-anr yawmuiq yawdoer sharnoeq ngae kawrkawr noeqdov lar-eu tser ghaq, nawq-anr pyeuflar-euq garkawv tser kawv khoer noeqkhof hawsher. Yawmuiq khawf jav, yawdoer khawf jav, hae teumae nawq-anr shaev-awr nae nawq-anr dzeuf, nawq-euq shaev dzeuf aqgeu gar nae lar la aernar, hae heumyav jeq-anr nae lar-euq mae. Nar, khoerdeuq dawqtawvluf khoer-aq, nawq nae puq haw mawr haw-eu jeq pyeuf nga. Nawq-anr keuvle teurle-eu jeq, nawq-anr puqle mawrle-eu jeq, hae khoer-aq, nawq-anr Miqyaer nawq-anr lavcawv mawf-eu mirnae maqngeur-a de. Nawq-anr lavcav mawf-eu mirnae-a, nawq-anr lavmuir mawf-eu mirnae maqngeur de. Nawq-anr lavmuiq mawf-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr khoerdeuq-anr bipuq bimawr-euq mae. Teumirnae heu-aq nawq-eu daefzir taev muiq-eu, taev myawf-eu laer bi keuvle nya-euq mae arlawq. Lormav deuvma 8 deuvzaq 28-anr nae 29-anr keuvni aer-eu, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtmq-eu lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqyawf-euq zaqyo-euq shaevdzeuf anrlarni, yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-awr tserdov taq-euq mae. Maernmr ghawqmya ghaq-anr nae aqyawf-euq zaqyo-anr huqbaw zaqyo ghaq bigeuf-eu laer Miqyaer khoerlof-aer janr-euq mae. Aqdui-anr keuvle teurle-eu teu-aq, aqdui-euq daefzir lavmuiq-eu, lavpar-eu, lavcav-eu, aqdui-anr Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf bi anrlar-eu laer, Sanqpaq Yeqsur Kali lof-aer bi durlar-eu laer, aqdui-anr bipuq bimawr le bi keuvle-euq mae. Teumirnae, aqdui nae yapuq yamawr-eu muiqmuiq doerdoer maqaer, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar-eu laer bi keuvle bi teurle-euq mae de. Teumirnae, nawr nawq nae puq haw mawr haw-eu nawq-anr keuvle teurle-eu jeq baqdanae, nuima maqsar, nuima maqmuiq, nuima narluf, nuima cawvluf, nuima paerluf nar, or teu-aq, yanr de, naef saqdaq lanrju-anr pafler-eu panq. Miqyaer ghawqshaq gaq mae. Miqyaer siqnya-awr nae nawq-anr keuvle teurle-eu jeq, nawq nae puq haw mawr haw-eu yawqjeq navluf teu-aq, Miqyaer nawq-eu daefzir lavmuiq-eu laer, Miqyaer nawq-eu daefzir-anr lavpar-eu laer. Hae ngar yaerbof dzawzaq-anr lof bi aer nya le arlawq, aer nya mae arlawq. Miqdzaq nae maqpuiv-aer, diqpuq nae maqkhof gar taevdov taq-euq caeqma micaer tiqkanr-iq maqjav lof-aer durni, sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuflarni, zmq jav-eu tsawrhaq pyeuflarni, daefzir muiqlar parlar nar-aq, tiqghaq shaqzanq maqdaq gar, khaeq-awr khav-eu jeq, shaq-awr zanq-eu jeq, shaqzanq maqdaq gar dovlar taq-euq tsawrhaq tiqghaq-iq maqjawr-a. De teumirnae, shaqzanq yamawr, nar-eu gawr-eu yamawr, nuima nar-eu, nuima suqsaq-eu, uqduq kawflar-eu jeq yamawr-euq khoer-aq, naef saqdaq nan nar-aq, lavcawv-eu lavtsoeq-eu, nawq-anr gheudov-eu laer khoerzmq-anr nae laejae luf ngeur dur. Aerkhawf Miqyaer-aq, nawq-eu daefzir, ngaq-euq daefzir, aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu laer aqyawf aqjeq nga pyaeq-awr nae gaq-eu lafkhoer, aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr byan lafkhoer bi keuvle-awr nae aqdui-anr bi puq bimawr lef-eu, aqdui-anr bi keuv bi teur le-euq arlawq. Teumirnae, hae, Miqyaer aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu laer aqyawf mr mae de. Nar aqyawf mr-eu dzerdzaq-anr nae ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq dawq zmq-awr nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, yawshawr saflar zmq-awr smr jeq tiqjeq aqjeq laer, puqle-eu mawrle-euq jeq zmq-awr nae. Teumirnae, nawr narkhan paw hawkhof ghae sher. Miqyaer nawr yamuiq yapar lar, nawr muiqlar parlar mawf-eu jeq Miqyaer-euq dawq aqjox maeqnaeq laf laq? Yawshawr saflar nawq-anr aqjeq laer aernaeq laf laq? Hawr-eu nawq-anr puqle mawrle-euq jeq aer ma, aqjeq laer dzawgeuf le laer. Teumirnae, teu smr jeq-aq, daefzir lavmuiq lavpar-eu laer Miqyaer mr-eu dzerdzaq mae. สามสิ่งที่พระเจ้าใช้ในส่วนของพระเจ้าเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา Teumirnae de, Miqyaer iqnan nawq-anr toeqciv laef aqbur-or, ngaq-euq dawq khoerdawq lawr, aqli-or, yaerbof khoerdawq lawr, yawshawr saflar nawq-anr jawr nae nawq-anr maeqnaeq laf luf mae. Tersar yawzaq zaq-aer yawcof cof-aer nawq-anr aernaeq laf luf mae. Hawr-eu nawq-anr keuvle teurle-euq jeq, nawq nae yapuq yamawr-eu jeq, aqcawq-anr maqdur-a. Aqcawq-anr maqdur nga laer nuima taqnyir. Miqyaer nawq-anr nawr bipyeuf-eu laer, nawq-anr lavmuiq-eu laer, nawq-anr bi keuvle-euq mae arlawq. Teumirnae, daefzir muiqlar parlarni arlawq, ardanqbae-eu pav aqjeq nga laer tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr, daefzir lavmuiq lavpar-eu laer Miqyaer mr-eu dzerdzaq, ส่วนที่พระเจ้าทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิต Ardanqbae-eu jeq aqjeq laer, Miqyaer aqyawf-euq dawq zmq-awr lavmuiq lavpar-eu mae. พระเจ้าใช้พระคำในการเปลี่ยนแปลงชีวิต De teumirnae Miqyaer-euq dawq aqgeu tiqdawq la, nawr parlar mawf-eu jeq-anr tafler-awr nae nawq-anr maeqnaeq laf. Aqli pawstor sarkir kamq gar ya ghof-ir nar, aqyawf deuq diqnya mawf-eu shafdawr-eu jeq nae bi uvtaeq taq-awr nae, arlawq, aerkhawf, shar-awq shar nar za taef-a laer aertaq khoerdawq-anr yagaq-awr nae, aqsur ghaq diqnya lar mawf nya aernar, Miqyaer-anr shar-eu taef-aer maqngeur, tsawrhaq-anr khawf ngar jir diqnya lar mawf mir-a laer ya aerdov-eu mirnae, shafdawr-eu jeq-anr ghaqler-awr maqnya-eu jeq-anr nae yabuq-ir-eu lof-aer nawq-eu daefzir lawr nae aqgeu jeq-anr nae yabuq-ir ni Miqyaer-euq dawq nawq-anr aqjeq laer maeqnaeq laf laq. Nar Miqyaer mr-eu dzerdzaq nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqyawf-euq saflar bijawr le-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. พระเจ้าใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต De, yawshawr saflar-aq, pae-eu cawq taf-aer pae dzaeq-eu cawq, ghoer-eu cawq taf-aer ghoer dzaeq-eu cawq pyeuf nga. Aqdui-anr aqmyanluf maeqnaeq laf-eu, aqdui aqyawf-euq yawcof cof-aer ciqcur savni ghae-eu, nanqyuni ghae-eu tersar khoergar narhaq-awr cantae nar, de aqdui-euq daefzir muiqlar parlar nya. Mrshawq yawshawr saflar nawq-anr shafdawr-eu jeq-anr ghaqler-awq, guv-eu jeq-anr ghaqler-awq, kuirtof cirdov ghae peuq-awq, deuq diqdzawr-awq, sarkir kamq-awq, maeqdzawr-awq, guiqlanq dawqmaeq-awq, sarkir kamq nan gaqnya dzaeqlar-awq. Laqkhaq caer caer daef-awq. Arcuiv mrbya-awr nae daef sher, narkhawr teunav nav-aer maqmr zanr ni, nuima taqpaer coer sher, nuima sarlar, nuima paer-eu taqkawr or-awq. Nuinoeq ghawqmanrni noeq nya sher. Ghawqshaq gaq-eu siqnya-awq, ghawqshaq gaq-eu siqnya-awq. Yawmuiq jeq janr-awq, yawmuiq jeq janr-eu aer khoer-aq, mawrle nar lafdzawr dzawr naeq-awq, yapyawq mrbya naeq-awq, laftsaf tsaf naeq-awq. Nawr maqjav-eu jeq maqbif-eu khawf, nawr jav-eu jeq bifnaeq sher. Nawr maqmr nya-eu jeq maqmr khawf, nawr mrnya-eu jeq mr sher. Sarjax zif-awq, nawqnae ngaeqtaq-eu lof-aer mrbyan. Nuima taqhuiq, nuinanq nuiyur-anr, yawqha nuima-anr ghaqler-awq. Nuima paer-eu jeq nae taqbi ghaqlar, shiqshaq nae taqbi ghaqlar. Yawshawr saflar nawq-anr aqgeu dawq aqgeu jeq maeqnaeq laf luf la. aqgeujeq parlar laer nawq-anr aernaeq laf luf lar de. Aqcawq-anr ngaeqnaeq-eu lof-aer maqngeur, nawq-anr geurni, nawq-anr tsaqni, aqjeq mirnae aernar, Yawshawr Saflar nawq-anr ghaq-anr siqnya ni de. Teunav nav nuima paer-eu taqkawr, tsawqpuq lar-eu taqkawr, nuima nanqyuni ghae-awr, ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awr nae, เอาใจเขามาใส่ใจเรา aqcawq nawq-anr heulof janrnaeq laf nmr ma, aqjox jeq laf laer sharnoeq nya lar-awq. Yawshawr Saflar Miqyaer-euq dawq yur, Yawshawr Saflar ghoe-awr nae nawq-eu daefzir lavmuiq lavpar mawf mae. Nar smr jeq tiqjeq aqjeq-a, nawr Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq, Yawshawr Saflar sheuqghae gar maqcan tae nar, bi keuvle-euq jeq nga, heugar keuvle teurle-euq khoer, heugar khoerpov sanqtif tif-euq khoer, khoerpov coeqlar paq-aer deuqlar paq-aer yamawr-euq khoer, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer zmq-awr nae lavmuiq lavpar-eu smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer, puqle mawrle-euq jeq zmq-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-euq mae. พระเจ้าใช้ประสบการณ์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต de. Nawq-anr keuvle teurle-euq khoer, nawq-anr coeqlar paq-aer ngaeqnaeq laf-eu khoer, nawq-anr deuqlar paq-aer mrnaeq laf-eu khoer, khoer-aq, Miqyaer ghawqshaq maqgaq-eu mirnae maqngeur-a de. Miqyaer nawq-anr gaq-eu mirnae nawq-anr lavmuiq-eu laer, nawq-anr lavpar-eu laer, nawr shmr shmr khaef, shmr shmr coeq, shmr kawkawr ler-eu shmr pyeuf-eu mirnae, miqdzaq-anr ba-awr nae diqpuq nae khov-eu khoer-aq, nawq-anr taef muiq-eu, zmqnya-eu keuka, zmqnya-eu micaer, zmqnya-eu lafngeuq, zmqnya-eu yaeqkhof pyeuflarni. De khoerjeq, Irsaqleqlav mirkhanq-ir ngae, yawbo zaq tiq ghaq baf-awr can-a. Aqjeq mirnae baf-awr can le aernar, aqkuir yawkhaef-a. Aer, aqkuir aqjox-aer-euq lavkhaef-ir laf aernar, ngaq nae dae khaef le. Aer, aqjeq mirnae tov dae khaef le aernar, maqngeur paw taef-aer caev-eu mirnae, caev byov-aer mirnae, povpov-aer yashaq mirnae-euq dae khaef-awr nae, maqtaqler khoerkeuvni ngar baf-awr nae can nar, haeq, yawqmawr yawqjeq khoermawr jir-euq arhuba tov caev-eu ngaq nae khoerlof janrnaeq nya laer maqpar caev mae. Heumawr jir-eu, ngar ghawqshaq gaq naeq-awr nae, ngar baf-awr can naeq-awr nae taqler nar maqpar caev mae laer. Maqsiq, nawq-eu aqkuir yadae khaef laf laf deuq, nawr muiqlar paq-aer parlar paq-aer ngar aer-aq, aqkuir maqbi dae khaef minav haeq khoer Miqyaer dawq aqjox maeqlar. Yawshawr Saflar nawq-anr aqjox maeqnaeq laf nya laer khoer hmq-anr awqmaeq narhaq gar-eu. Aqmeq. Teumirnae-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu laer Miqyaer mr-eu dzerdzaq jeq nga aernar, Miqyaer dawq zmq, Miqyaer-euq saflar zmq, nar puqle mawrle-euq jeq, keuvle teurle-eu jeq zmq nae. Teumirnae de Miqyaer-aq nawq-anr arnavni gaq-eu nga aernar, maqsiq nawq-anr lavnar-eu aqkuir dae khaef-eu lof-aer nawq nuima lavcawv, nawq nuima lavnar-eu teu Miqyaer teu zmq-awr nae nawq-anr gheuluf-a de, nawq-anr kurluf-a de, nawq-anr jaqluf-a, nawq-anr cawqluf-a, lar-eu bur, lar-eu bur, lar-eu le-awr, lar-eu le-awr, ngaq-euq zaq-awr of lar-awr, ngaq-euq zaq-awr of lar-awr, taq-ir, garmanr kaq gar taq-ir, khoerbar, arlav jaqshir kawf saef dzaq lar, khaqyaer jawr-a taq-ir, ngar jawrgar, nawr aerdawq maqgaq ler mirnae nawq-anr arcuiv diq nar naeq-eu khawfni, nawr bi taqler ma laer Miqyaer nawq-anr aernaeq luf mae. Aqmeq. Teu-aq Miqyaer aqdui daefzir lavmuiq lavpar-eu laer mr-eu dzerdzaq nymr pov-aq, nyiq dzerdzaq tiqdzaq-anr ir ma. Arlawq, aqdui daefzir muiqlar parlarni aqdui yamr-eu dzerdzaq, ส่วนที่เราต้องทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิต พัฒนาชีวิตของเราให้ดีขึ้น Arlawq, uqshoe beu Miqyaer aqyawf baoq zmq-awr nae aqyawf baoq nga Miqyaer dawq heu arlawq. Ircuf luf khawf dur-a laer mae lawr. Aqlo siq ngae ircuf yapoeq ma. Nar teumirnae aqdui-euq nuima-anr jir maqshawr-eu jeq laeflar nya nya le arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq nae yapoeq dzae-eu mae, yapoeq dzae-eu mae. Miqyaer-euq dawq nae, Miqyaer-euq dawq nae yabi tsiqshawr mae. Ircuf-anr dur-a laer aertaq Miqyaer-euq dawq arlawq. Miqdzaq-anr khawf dur-a laer aertaq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq nae, nar teumirnae Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir lavmuiq lavpar naeqlaf-awq laer aqdui jir-euq Miqyaer aqdui daefzir lavmuiq lavpar-eu taef-aer maqngeur, aqdui jir yagaq tsaq, aqdui jir yamr-eu dzerdzaq jav nga arlawq. Mirnae aqdui yamr-eu dzerdzaq jir jeq javlaf laer ir ma haeq arlawq. Ardanq bae-eu jeq-aq, yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr-eu mae aer sher. De, aqdui maqmuiq maqpar lar nya-eu-aq, nuinoeq nuisawr nuinoeq maqpar lar-euq mirnae maqpar lar-eu taef mae. Nuinoeq parlar nar daefzir parlar mae. Nyiq ghaq, ngar maqaer khav-euq mirnae maqlawv mirnae-a laf-eu. ถ้าความคิดเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยน Nuinoeq parlar nar daefzir parlar mae. Daef teumirnae aqdui-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr nya nga. Aqdui Aqdui nuinoeq heu aqjox yanoeq yasawr-eu la laer arlawq. Dawqdaq deuvma 4 deuvzaq 23 aer-eu, nawq-euq nuima-anr yawmuiq-aer hawlanr-awq. Hawlanr nar dzoeqdzaq mr-eu arlawq. Aqjeq mirnae aernar, daefzir-anr khartaf-eu jeq nuima-anr nae yoerdov lef-eu mae. Nuinoeq laer aer ngae tiqjawr nuima laer khawf aer, arlawq. Nuima aer ngae tiqjawr, หัวใจสี่ห้อง khoer maqngeur-a de. Nuima-euq nuima nga, saflar-euq nuima-anr aermawf-a arlawq. Nuinoeq nuisawr javduq javzar arlawq. Teumirnae nawq-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq nuima teu-anr nae daef-eu jeq yoerdov lef, yawshir jeq shardawv taq nar yawshir jeq yoerdov lef mae. Teumirnae nawq nuima-anr aqjox ya hawlanr dzoeqdzaq aqjox ya mr nga aernar, maqmuiq-eu jeq maqbi anrlar ni, maqhageuf, maqnarhaq, maqsharnoeq, maqcantae laer dzoeqdzaq ya mr-a. Lanr ya tsovlanr nga. Nar, yawmuiq jeq-anr larghov pan-awr nae yawmuiq jeq-anr hageuf ma. Miqyaer-euq dawq-anr hageuf ma. Miqyaer-euq dawq-anr jan ma. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq ma. Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq ma laer nuima pan-awr nae yacawq nga. Miqyaer-euq dawq ya narhaq nga. Haeq teu mae, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-eu. Nar, haeq heudeuv mae de ngar yawqghaq navluf-anr aqyawf dawq aqyawf-aer noeqtaq-eu maqngeur lawr khawf, nuinoeq uqdzan lawr, nuinoeq uqdzan bi noeqtaq mawf nya de. Zawrmuiq-eu yaerbof tiqdeuv mae, 2 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 5 heu hmq. Ngar aernaeq nya, nuinoeq par nar daefzir parlar mae. ถ้าความคิดเราเปลี่ยน ชีวิตของเราจะเปลี่ยน arlawq. Teumirnae nuinoeq-anr ya hawlanr nya, nuinoeq-anr dzoeqdzaq ya mr nya arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 5 aer-eu, yawqhar yawqha ciqgor-awr Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrganr lavtsoeq-eu yawqgor yawqjeq navluf hawr-eu dawqpyaer pyaer-eu jeq-anr ngar pyavdzae luf-eu ma. Khoeruqtaf, nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr Kali-anr bi narhaq geufluf ma. Haeq nuinoeq-eu lafkhoer heumyav jeq yajanr nga. Tiq, yawqhar yawqha ciqgor-eu jeq-anr ya pyavdzae nga. Yawqhar yawqha ciqgor-eu nar nuima huiq-eu lawr. Yawqhar yawqha dawqpae taq-eu lawr. Miqyaer-euq dawq-anr maqjan laer aer ngae tiqjawr, ngar Miqyaer pyeuf ma laer, Miqyaer-euq dawq-anr maqgeuf laer aer ngae tiqjawr, ngaq-euq nuinoeq geuf ma, ngaq-euq dawq aer-eu lof-aer geuf ma laer aer ngae tiqjawr, haeq teu mae yawqhar yawqha ciqgor-eu de, yanr de. Nawr Miqyaer-anr maqgeuf aer ngae tiqjawr, yawqhar yawqha Miqyaer ma laer, yawqhar yawqha ciqgor-eu jeq-anr ya pyavdzae. Khoeruqtaf, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrganr lavtsoeq-eu yawqgor yawqjeq navluf-anr ya pyavdzae-eu, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr nga-eu, Miqyaer-euq dawq-anr, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr lavtsoeq-eu yawqgor yawqjeq navluf-anr arlawq gor ma laer noeq nae maqngeur lawr nar-aq, maqgor-eu khoer jaqmyawf pyeuf mae, maershuir pyeuf mae arlawq. Shiqshaq jir-euq nuikhanr, shiqshaq jir-euq jaqmyawf pyeuf nga. Hawr-eu dawqpyaer pyaer-eu jeq-anr pyavdzae ma, pyavdzae. Nuima huiq-eu jeq-anr, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu jeq-anr, lafnyir pawlar-eu kharngeur-eu jeq-anr pyavdzae-awq, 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 maqhageuf maqgeuf laer aernaeq-awr nae, nuinoeq khar anrlar-eu jeq-anr aqjeq-a, nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr Kali-anr bi narhaq geuf ma. Nuinoeq lar de. Teumirnae teu-aq, heudawq guirzaq zmq-eu dawq nga. เป็นภาษาทหาร ตำรวจ arlawq, ภาษาการต่อสู้ arlawq. Nuinoeq noeq-anr laf ngae nyaef-awr, arcav nae paf-awr nae, Kali-euq dawq-anr tsaqler nga laq. Kali dawq-anr tsaqler nar, or pyaeq-awr nae yawmuiq nga laer hageuf. Aerkhawf, maqnarhaq geuf nar, nyaef-awr nae paftaq-euq khoer lanr-eu lafnyir paw baqbo laer bidzae-a. Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu nuinoeq dawqtawvluf-anr muiq-eu lafnyir paw bafdzae ghae-awq. Taqgeuf, taqgeuf, lavtsoeq-awr nae nyaef-awr paf-awr bafdzae ghae-awq. Ngar aersheq, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu nuinoeq nyaef-awr paf-awr bafdzae ghae ma. Baqbo laer aer ma. Aqmeq. Haeq teumae yawqha-euq nuima-anr hawlanr-eu, yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq mr-eu, Nuinoeq khar beuv-anr laf ngae, khar noeq lar ngae, khar anr lar ngae, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nga laq laer, Miqyaer-euq dawq nae aer ciqcaev haw. Maqtsaq nga laer nar, taf-awr nae bafdzae ghae-awq. Tsaq nga laer aernar, Kali-euq dawq-anr tsaqler nar, haeq khoer-aq, aerma yawshawr saflar nae bi noeqdov laf-eu aqdui Miqyaer nae can mirnae, Miqyaer-euq nuinoeq anrle taq-euq khoer pyeufnya-eu mae, arlawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a, arlawq. De, aqdui-euq nuima bi lavshuif-awr, saflar kakhof-eu jeq zadzeur-eu mae. Aerkhawf, saflar kakhof-eu jeq zadzeur-eu taef-aer maqngeur-eu, maqshir tiqzir nuima yabi lavshuif-a de, uqshoe aer ma lawr, Miqyaer-euq dawq heu-aq ircuf pyeuf-awr nae nuima-anr beuvshawr-eu, arlawq, yawshawr saflar aqdui-anr maeqnaeq laf ngae aqdui cantae-eu yabi lavshuif-a. Khoerngae tiqjawr aqjeq-aq, daefzir parlar-eu mae. Ngaeq-eu jeq, mr-eu jeq, sharnoeq sharsawr-eu jeq parlar-awr nae daefzir yawshuif. Teumirnae, haeqdeuq khoerjeq nuinoeq-anr dzoeqdzaq mr ngae lawr khoerjeq, ngar maqmyanr kaq-anr jaq ma. Yaerbof dzawzaq tiq ghaq tiqshawq keuvlar ngae ngaq-aer-aq, Aqda-or, ngaq-anr mrshawq-aq, Miqyaer-anr jaceuq nmr laer maqlov nya. Miqyaer-anr jaceuq nmr laer maqlov gar Miqyaer-anr jaceuq nar ngaq-aq, jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-ir mirnae ngar Miqyaer-anr maqjaceuq ni jawr ma de laer, nawr aqjox aernaeq nmr. Aqli-or laer aernaeq le. Ngar-aq, nawr teulof aer nya laer-aq, nawq-anr taev ghae nmr laer dovlar nya le-or. Nawq-anr maqtaev ghae nar ngaq-anr jaqmyawf myawf-eu mirnae maqtaev ghae-aq, maqpar geuf nya jeq mir-a, ya taev mae laf le-eu heu laer nar le. Khoerngae pov-aq, aqda-euq ma khoerjeq jaceuq ma jaceuq nya lar ma nymr par laer. Khoerngae-a lawq. Haeq khoer mae, nuidur nuilov, nuidur nuilov teu-aq, teugar taqdawq. Nuidur nuilov zaqdeuq-aq, garnyir ir nmr laer durlar dovlar naeq-aer, lafnyir paw ir-awr garnyir ir-eu laer dawq maeq laf. Garnyir ir laer dovlar naeq-aer heugar ir pyaev jir taq mae. Aerkhawf tsawrkhav khavlar nar, garnyir ir nmr laer dovlar law hawrkhawf, aqyawf-euq aryamq, aqyawf-euq jawrduq jawrzar jav laer or-awr nae yawqha-euq nuima-anr ghaqler-awr nae, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-awr nae, irnov guiqlanq shar ghaq nar ir ma laer dzanqtaeq-awr nae or-awr nae ghaqler nya mae lawr lawq. Teumirnae, de khoerjeq nuidur nuilov-anr teu maqngeur-eu, nuidur nuilov-anr dawrcoeni dzoeqdzaq maqmr nya. Haeqba nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr ma. Nuima-anr dzoeqdzaq mr aer ngae tiqjawr de, nuima-anr hawlanr aer ngae tiqjawr, nuinoeq-anr, aqcawq tsawrkhav khavlar nar, dovlar-eu naeq-aer maqmr-a, maqya mr-a, maqtsaq-eu jeq maqya mr-a, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu jeq maqya bi ghaqlar, Miqyaer nae aertaq-eu jeq-anr, Miqyaer khoerjeq laqkhaq maqcaer nya aernar, aerkhawf Miqyaer dawq laqkhaq caer-awq laer maeqtaq mae laer mirnae laqkhaq ya caer nga. Miqyaer dawq-aq Miqyaer jaceuq-awq, guiqlanq shar-awq laer maeqtaq mae laer aer mirnae, ngaq-anr durlar maqdurlar law hawrkhawf, jaceuq nmr laer durlar maqdurlar, laqkhaq caer nmr laer durlar maqdurlar khawf lawr, Miqyaer dawq-aq jaceuq-awq, laqkhaq caer-awq laer aer mirnae, ngar laqkhaq caer ma, ngar jaceuq ma laer, hae, durlar dovlar gar dawqpaeq maqtaq ni, nuinoeq nuisawr sawr nya-awr, Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer noeq nya sawr nya-awr nae, nuitsaev ya biq nga. Ngar heulof ma, ngar laqkhaq caer ma, ngar Miqyaer jaceuq ma, guiqlanq shar ma, ngar yaerbof guir ma, yawmuiq jeq mr ma laer nuitsaev ya biq-a. Haeq teu mae. Aqdui-euq daefzir nuinoeq khoer bi lavshuif-awr nuima bi lavpar ngae tiqjawr, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar-eu teumirnae, haeq teu aqdui yamr-eu dzerdzaq ardanq bae jeq aqjeq nga laer tiq nyiq smr, yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr-eu mae. De nuinoeq-anr dzoeqdzaq mr-ir-awq. Nuinoeq-anr dzoeqdzaq mr-ir-eu khoer-aq, haeq heu mae. Miqyaer-euq dawq aqjeq laer aerlar. Miqyaer aqjeq laer maeqtaq la laer, Miqyaer noeq-eu lof-aer noeqnya-eu, Miqyaer aertaq-euq lof-aer sawr nya-eu khoer mae. Aqdui yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq mr-eu de. Teumirnae yawqha-euq nuima-anr ya hawlanr nya nga, dzoeqdzaq yamr nya nga de. Nuidur nuilov-anr dawqpae taqtaq. Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer nuinoeq nuisawr sawr nya-awr, khoerlof-aer sawr ghaq-eu taf nar, nuitsaev bif ghae-awq. Laqkhaq caer ma, guiqlanq shar ma, Miqyaer-anr jaceuq ma, yaerbof gui ma, sarkir kaq ma laer guvguv tsiqtsiq-aer khawf tanqpaef tanqpav ghae-awq, tanqpaef tanqpav ghae-awq, tanqpaef tanqpav ghae-awq. Nawr, nawq-euq nuima-anr hawpir nya nar, hawlanr nya nar, nawq-euq nuinoeq-anr lavpar nya nar, nawq-eu daefzir parlar mae de. Nawq-eu daefzir Miqyaer-euq dawq nae nawq-euq nuinoeq bi lavpar-awr nae, nawq-eu daefzir parlar-awq laer ghaq bif mawf nya arlawq. Teu-aq, aqdui-euq daefzir muiqlar parlarni, aqdui yamr-eu dzerdzaq ardanq bae-eu jeq yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr-eu mae arlawq. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 tiq nyiq smr, nawmaf yawtsaq yawdawr-anr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a arlawq. Haeq heu nga, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr ghovshaw ngae tiqjawr, hageuf ngae tiqjawr, siqnya ngae tiqjawr, haeq heu puirpyaeq naeqlaf mae. Guv-eu jeq-anr nae, shafdawr-eu jeq-anr nae, nymrgawq yawdoer-anr nae, durlar lovlar-eu jeq-anr nae bibuq-ir ni arlawq. Haeq shafdawr nya guv nya aer-eu gar nae, khoergar nae arlawq, ghaqler-eu de, maqtsaq-eu jeq durlar lovlar nar, teu-aq jaqmyawf-a de. Maqtsaq-eu jeq durlar lovlar-eu-aq aer-eu, shiqshaq-eu jaqmyawf maershuir-a. Taqtawv ler, taqjan ler, taqcan tae. Miqyaer-euq dawq siqnya-awr, puirpyaeq-eu jeq hageuf-awq. Aqmeq. Nar Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 8 arlawq, nuinoeq-anr dzoeqdzaq mrnya ni aertsaf ghae-eu jeq pyeufle de. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 8 tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr, aqdir tsaq-eu jeq, noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq, tsaq-awr dawr-eu jeq, shawrjaev ni ghae-eu jeq, hawmuiq-eu jeq, yawmuiq mae laer aer-eu jeq, muiq-awr jaq-eu jeq hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, nawmaf garkawv heudeuq dzardziv dziv-awr sharnoeq sharsawr-awq. Haeq heudeuq heugar aerlaf-eu heu, heudeuq heumyav jeq aqgeu gar mawrlar la? Aqgeu gar mawrlar la aernar, teu-aq Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf nga de. Teu-aq yaerbof-eu shaevdzeuf nga de. Teumirnae Yeqsur-euq garkawv sharnoeq sharsawr-awq. Miqyaer-euq garkawv sharnoeq sharsawr-awq. Miqyaer-euq dawq-eu garkawv sharnoeq sharsawr-awq laer aer ma. Yawqjeq yawq maqjav maqngeur-a laer aer-eu maqngeur de. Yawqjeq yawqkhawf jav-eu bawm aerkhawf byan-eu aqdui sharnoeq sharsawr paq-aer ghae jeq-aq, haeq heu mae. Dzardziv dziv-eu aernar de, ไทย dawq nar beu การภาวนา arlawq, nar Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq nar ทำสมาธิ laer aer mae lawr. De, ทำสมาธิ nar ไทย dawq nar, khoerjeq Kalizaq nar ภาวนา ทำสมาธิ aernar ทำจิตให้ว่าง laer-a. Ngar aernaeq nya de, teu-aq Kalizaq tov jan maqngeur. ทำจิตให้ว่าง nar, nymr lavshawr taq-eu taf nar, dov-ir naef khoermawr, naef nuideuq shif mawr sheuq-awr nae urlar laer aertaq mae lawr. อย่าทำจิตให้ว่าง ต้องทำจิตให้เต็ม Kalizaq nuijan-a de. ทำจิตให้เต็ม ให้เต็มด้วยพระเยซูคริสต์ ให้เต็มด้วยพระคำของพระเจ้า De, Yeqsur garkawv dzardziv dzardziv-aq, dzardziv dzardziv-aq, Yeqsur garkawv, Miqyaer garkawv, yaerbof garkawv dzardziv dzardziv-aq arlawq. Teumirnae haeq heu mae. Aqjox-aer yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr la aernar, Miqyaer-euq dawq-anr siqnya ngae aqdui-anr puirpyaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-awr, Miqyaer-euq dawq dzardziv dzardziv-aq arlawq. Teumirnae Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 16 aer-eu, Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof bi sanrlar-awq. Nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer anr-eu guiqlanq yawdzanr nae Sanqpaq Miqyaer-anr carcar jaceuq-awq. Teumirnae carcar jaceuq-eu teu-aq, aqjeq nga, nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq nuinoeq anr urle-awr nae, yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq mrnya, yawqha-euq nuima-anr hawpir hawlanr nya nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui daefzir muiqlar parlar ni aqdui yamr-eu dzerdzaq aqjeq nga laer ardanq bae jeq tiq nyiq smr, yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr-eu mae arlawq. Nymr pawv nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Daefzir muiqlar parlar ni aqdui yawqha-euq daefzir-anr muiqlar parlar ni yamr-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga. Miqyaer aqyawf-euq saflar-anr ghoe-awr nae yadaef-eu mae arlawq. Miqyaer-euq saflar-anr ghoe-awr nae yadaef-eu mae. Miqyaer-euq saflar-anr ghoe คือพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิต aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni de. Aqdui daefzir muiqlar parlar ni ardanq bae jeq aqjeq laer yawqha nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr ma. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae yadaef-eu mae. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 5 aer-eu, Ngar aqgaf cirni ni ma ma. Nawmaf cirni ni zaqdeuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqjawr nar, nawmaf tiqjeq-iq maqjanr nya. Saflar paw arsiq siqle ni-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqtsof tsaf nar maqsiq le nya de. Aqgaf cirni ni ma aernar beu aqgaf arbawq nga lawr. Aqgaf cirni ni zaq aernar, aqgaf khoer bawq-eu lafpyaq lafmyav nga lawr, uqpyaq lafmyav arlawq. Teumirnae aqdui-aq, Yeqsur-aq lafmyav myav ma, aqdui-aq lafmyav myav myav zaq. Teumirnae Yeqsur Kali-aq, maqkur nae maqngeur lawr nmr-aq, Kali ma ghaq nga, Kali huiq ghaq. Teumirnae aqdui-aq Kalizaq arlawq. Yawzaq zaq-aer ghae Kali. Yeqsur-aq lafmyav myav ma, aqduimaf lafmyav myav zaq. Haeq teu ya tsof tsaf nga. Aqyawf nae tsof tsaf-eu taef-aer maqngeur, lafmyav yawfmyav yawf yamyav ir nga siq. Lafmyav yawfmyav yawfmyav ir taef-aer maqngeur, arpaf ya paf le-a. Arpaf paf le-eu taef-aer maqngeur, aryaev ya yaev le-a. Aryaev yaev le-eu taef-aer maqngeur, arsiq ya siq le-a. De teumirnae, haeq, aqdui Yeqsur naeq-aer tsof tsaf ngae tiqjawr haeq teu mae. Yawshawr saflar ghoe-awr nae yawdaef daef-eu arlawq. Arlawq, khoerjeq dzarmuiq laf, ircuf laf laer lar-awr nae, nar lafmyav teu-aq aqjeq nga. Uqyaer ya hageuf, nantsar ya hageuf. Teumirnae, yawshawr saflar ghoe-awr nae aer-aq, lafmyav teu, lafmyav myav zaq teu, lafmyav myav ma-anr maqtsof tsaf nar arsiq siqle nya mae laq? Maqsiq le nya. Maqsiq le nya taef-aer maqngeur, shir-a siq. Arpaf kov ir-awr aryaev maqyaev le nya, arsiq maqsiq le nya. Teumirnae, daefzir-euq shaevdzeuf yawmuiq khoerdeuq dovlar nyani-aq, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf yawmuiq khoerdeuq dovlar nyani-aq, yawshawr saflar-eu arsiq khoerdeuq siqle nyani-aq, aqdui Miqyaer naeq-aer ya tsof tsaf, Miqyaer naeq-aer tsof tsaf-eu khoer haeq teu mae. Yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrluf-eu teugar aqyawf aqjeq aer nya, aqgeu paw sheuqghae nya, aqjeq laer maeq-eu nya laer ciqcur safni yawtsof tsof-aer, yawzaq zaq-aer, aqdui-anr aqmyanluf ngaeqnaeq laf-eu, maeqnaeq laf-eu, ngaeqcawq luf-eu khoergar ya narhaq nya de. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr dzoeqdzaq bimr nya-eu uqtaf, aqyawf-euq saflar-anr bighoe mawf-a. Miqyaer-euq saflar, yawshawr saflar-anr bighoe mawf-a arlawq. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 16-anr nae 18-anr keuvni, haeq heu-aq, yawshawr saflar naeq-aer, yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae Yeqsur-anr tsoftsaf-eu garma deuq toeqmaeq naeqlaf-euq mae arlawq. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 16-anr nae 18-anr keuvni tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf heulof-aer janr-eu-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Arlawq, aqmyanluf laqkhaq caer-awq jeq. Teumirnae laqkhaq maqcaer ni ghawqshaq-aer ghae-eu aryamq yajav nga laq? Tiqdzerdzaq-anr ya aernar, aqdui myavbir dov mawf-eu noeqshaq-eu jeq jav-eu bawmlawr arlawq. Nar aerkhawf haegar Kalizaq laqkhaq caer-eu heu-aq de, yawqjawr navluf haqha harha-aer uiuir-aer jawrgar aer maqnga. Kalizaq laqkhaq caer-eu teu-aq, nuima zifdan ni Miqyaer ngaq-anr gaq mae, Miqyaer yawmuiq mae, Miqyaer sheuqghae naeqlaf mae, Miqyaer hawpir naeqlaf mae, Miqyaer bibuq-ir naeqlaf mae, Miqyaer cawba naeqlaf mae. laer nuima lafkhoer zifdan ni jan-eu khoergar aer-a de. Aqyawf-euq lafkhoer ghaqnaq za gar, aqyawf-euq lafkhoer nuikhanr shirnya gar. Teumirnae heulof-aer janr taf-eu taf nar, aer ma, aqyawf-anr guiqlanq shar nga lawr, aqyawf-anr ngaeqcawq Miqyaer-eu, heulof keuvle teurle-eu khawf, ngar nawq-anr jan ma, ngar nawq-anr ghoe ma, ngar nawq-anr taq ma, nawr ghawqshaq gaq mae, nawr yawmuiq mae, nawr hawpir naeqlaf mae laer, aqjeq keuvle teurle-eu lawr khawf, khoer-euq gharduq maqjaceuq nya lawr khawf, khoer-euq lafkhoer jawr-awr nae Miqyaer-anr jaceuq nya mae. Haeq teu-aq, Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu yawshawr saflar-anr ghoe-eu jeq pyeuf-eu mae de. Teumirnae, nawr yawshawr saflar-anr ghoe nga laer aqgeu gar nae mawrlar la aernar, yaerbof gui gar nae, guiqlanq shar gar nae, Miqyaer-anr jaceuq gar nae, arlawq, Miqyaer nawq-anr mr-awq laer aer-eu jeq mr-eu gar nae mawrlar mae. Nawr yawshawr saflar-anr ghoe nga laer. Teumirnae, heu-aq, aqdui daefzir muiqlar parlar ni yamr-eu nyiq jeq tiqjeq ardanqbae jeq aqjeq-a laer, yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr-eu nya mae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer aqyawf-euq saflar-anr ghoe-awr yadaef-euq mae. Arlawq, Miqyaer-euq saflar-anr ghoe-awr nae yadaef-eu mae. Smr jeq tiqjeq nar, puqle mawrle-eu jeq nae yabi lavmuiq-eu mae. Teumirnae nawq-anr keuvle teurle-eu jeq nae taqbi lavmuir. Nawq-anr keuvle teurle-eu jeq nae nawq-eu daefzir-anr bi lavmuiq-awq. Nawq-anr keuvle teurle-eu jeq nae nawq-eu daefzir-anr taqbi lavcawv. Nawq-anr keuvle teurle-eu jeq nae nawq-eu daefzir bi lavcav-awq. Miqdzaq peuv lof-aer lanrlar-euq bawr, diqpuq khov lof-aer narlar-eu bawr. Aerkhawf khoer-aq, nawq-eu daefzir-anr taevmyawf-eu jeq, taevmuiq-eu jeq bipyeuf lawq arlawq. Puqle mawrle-eu jeq nae yabi lavmuiq-eu mae. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 13 aer-eu, nawmaf-anr keuvle teurle-awr yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqdaq haw-eu murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer ni buq-ir nya-eu garma shardanr taq-euq mae. De, heugar dzawgeuf-eu jeq, heumyav jeq anr-a arlawq. Aqdui-anr keuvle teurle-eu shaqzanq laer aerkhawf, maqawq-eu jeq, nuima-anr coeqlar-eu jeq, daefzir-anr deuqlar-eu jeq, teu-aq tiv, nawr taef-aer yadaq-eu maqngeur-a jeq. Aqcawq jir daq haw-eu jeq pyeuf mae jeq. Aqcawq maqngeur-eu Sanqpaq Yeqsur aqdui khar daq haw-eu jeq yadaq haw mae laer aertaq de. Teumirnae, aerkhawf maqghov shaw nya-eu aerlawq, Miqyaer-euq dawq maqsiq nya-eu tsawrhaq, mirtsaq khoertav kharjav-eu shaqzanq ngaq nae daq jir gar dur mya laer, arnav nar daq gar aer-eu maqsiq. Ngaq-anr taef-aer keuvle teurle mae teu, ngaq-anr taef-aer puqle mawrle gar dur-a laer, bur-or, li-or, nawq-anr taef-aer keuvle teurle-eu maqnga, aqcawq jir daqluf nga arlawq. Teumirnae de, Miqyaer nawq-anr maqkhaeq-a, Miqyaer ngaq-anr maqkhaeq-a aer sher. Nawr tov laer aer nya nga, aerkhawf nawq-euq armar paw jawr ghaq khoer maqsiq nya jeq nga. Aqyawf-anr arcuiv aernaeq sher, nawq armar paw jawr-a, Miqyaer nawq-anr maqkhaeq-a laer. Tov siqnya lar ngaq, arcar paw jawr ghaq jir arcuiv aernaeq jeq nga. De, teumirnae Miqyaer maqkhaeq-a de, tiv de, aqcawq jir yawqha yawqha geuvni daq haw. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq aqjeq nga. Miqyaer-aq sarjax zif-awr nae maqdaq coer paq-aer ghae jeq maqbi keuvle-a jeq. Haer mae, ngar khoer bu-aq maqdaq coer jeq keuvle-aq laer aer-eu khoer-aq, nawr aqyawf-anr maqghoe mirnae jeq nga. Yaerbof heudeuq maqsiq nya mirnae jeq nga. Daq coer-eu jeq taef-aer bi keuvle mae. De, teumirnae daq coer mae laer Miqyaer siqnya mirnae, aerkhawf maqdaq le laer nar beu, Miqyaer-euq yawlaeq maqngeur nga lawq. Aqsurghaq yawlaeq nya. Maqdaq ni byaer mirnae nawq-anr tae le maqngeur nga laf. Arlawq, teumirnae daq coer daq aer khoer Miqyaer ghoe-awr nae Miqyaer-eu daq coer or coer ni-euq nawr ghaq bifnaeq laf nar, smr maqdaq coer nar bibuq-ir-eu garma lavdanr naeqlaf mae laer aertaq. Yaerbof heudeuq-anr ghaq yur ngar aernaeq nya, nawr shaqzanq nymq-mr daqluf lawr nar, de, teu-aq nawq-anr lavcawv laer maqngeur, nawq-eu daefzir lavcav-eu laer, nawq-anr lavmuiq-eu laer maqngeur, nawq-eu daefzir lavmuiq-eu laer mae. Teumirnae 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 13 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, nawmaf-anr keuvle teurle-awr yadaq-euq murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqdaq haw-euq murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer ni buq-ir nya-eu garma shardanr naeqlaf-eu mae. Arlawq, daq coer ni ghaq bifnaeq laf-eu mae. Maqdaq coer nar bibuq-ir-eu garma lavdanr naeqlaf mae laer. Nar Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Arlawq, จิตแพทย์ tiq ghaq America mirkhanq-anr jawr-eu aqyawf, arhuba จิตแพทย์ maqngeur nga. Khoer maqdzawq-ir khoer dzaqdzaq dawrdawr zeur laf-ir-awr nae-euq apartment jawr nga. Arlawq, condo lof-aer ghae gar lawr. Hawqbyawr heubyawr-aq yawmuiq paq-aer lavkuir-awr nae dzaq-awr nae yawqhar yawqha lavsaef le laer noeq-awr nae, hawqnyoer zeur-awr nae uflar-awr nae, aqyawf-euq kuvlanr uvlawr ler-eu laer ghae ngae-aq, khoergar gardzer paw jawr-eu aqpiq tiq ghaq ir-aer ngoer saef nya jeq khoer. Nar teumirnae, hawqnyoer janr ler-awr nae yawqhar yawqha lavsaef ma laer noeq-awr nae zeur uflar-eu khoer, hawqnyoer baftaq ler-eu nar aqpiq khoerghaq teunav nav ngoer nya laer lar-or khof-awr nae pan-aer ngae-aq, aqpiq khoerghaq ngoer jar dzaeq ghae-awr nae, aqpiq khoerghaq aqyawf-euq shaqzanq jadov lef-awr nae, nar yawqhar yawqha lavsaef ma laer noeq-eu khoerghaq narhaq ngae-aq, aqghoer, ngaq navmaqtser par shaq nya teu-a laer nae, aqpiq khoerghaq-anr cawba naeq-awr nae, aqpiq khoerghaq nuima sarlar-eu taef-aer maqngeur. Khoertav nar, aqyawf yawqhar yawqha maq lavsaef-euq uqtaf, aqjox-aer ya cawba la teu ngaq lof-aer nuima nar-eu aqcawq ghawqmyani jawr nga laer, aqyawf dzaw-ir-awr nae จิตแพทย์ dzawjir-awr nae, America mirkhanq lafkhoer nae tsawrmyanr dov dzaeqdzaeq-eu จิตแพทย์ tiq ghaq, aqcawq-anr maeqbawq bif-eu nya dzaeqdzaeq-eu tiq ghaq pyeuflar. Maqsiq, nawq-anr shaqzanq keuvle-eu teu-aq, nawr nuima sarlar ngae, aqcawq nuima lavsar naeq nyani, Miqyaer nawq-anr zmq nya. Aqmeq. Ghawqcawv cawv nga, aqyawf yawqhar yawqha lavsaef ler lawnmr ma. Arlawq, aerkhawf ni arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf guiqlanq pyeufnya-euq mae. Arlawq, teumirnae aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni aqdui yamr-eu jeq aqjeq nga aernar, puqle mawrle-eu jeq-anr yadaq nya nga. Arlawq, Lormav deuvma 5 deuvzaq 2-anr nae 5-anr keuvni tiqkawv lof-aer par gui ma. Tiq nyiq smr, aqdui Kali-anr ghoe-awr jan-eu baqdanae guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer ya urler-awr yawfluf-eu ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae laqkhaq caer-eu ma. Khoeruqtaf, shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq ngae khawf, aqdui laqkhaq caer ma. Aqjeq mirnae aernar, shaq-awr zanq-eu baqdanae daq coer or coer-eu mae laer siqnya-eu ma. Daq coer or coer-eu baqdanae jancoer ghoe coer-eu lar-eu mae. Jancoer ghoe coer lar-eu baqdanae noeqtmq nyalar-eu mae. Noeqtmq-eu baqdanae nuima yacawv-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr bifnaeq laf-euq Yawshawr Saflar aqdui-euq nuima-euq lafkhoer Miqyaer-euq gaq-eu jeq shaev-anr naeqlaf-eu mae. Arlawq, khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv aer nya-eu shaq-eu zanq-eu jeq anr yadaq ngae khawf laqkhaq caer ma. Haeq heu mae. Ghaqkhaer Pawrluv taef-aer maqngeur, Kalizaq heulof-aer ya aer nya lar de. Shaq-eu zanq-anr keuvle law hawrkhawf nuima lafkhoer laqkhaq caer-aer khoer-aq, uqshoe aer-eu lof-aer, ardanqbae ngae aer-eu lof-aer, Miqyaer-euq lafkhoer ngaq-anr cawba nya-eu, ngaq-anr bibuq ir-eu, ngaq-anr bidaq nya lar-eu. Aqjeq mirnae nar, shaqzanq daq ja nar aqjeq laer, daq coer or coer nar aqjeq laer, jancoer ghoe coer paq ghae tsawrhaq pyeuflar, jancoer ghoe coer paq ghae tsawrhaq pyeuflar nar, aqjeq noeqtmq nya nga. Khoerjeq lawr, nuijan anrlar paq-aer nawq-anr zmq nya-eu tsawrhaq pyeuflar nga laer. Teumirnae puqle mawrle-eu heu aqdui-euq daefzir-anr laeqhmq-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, khoerjeq Yorsaev aqyawf-euq ardov bawqbawq nae bi anqdzaq-awr nae yashaq yadaq mae. Nar, Yorsaev aqyawf-anr keuvle-euq shaqzanq khoer nae maqbi lavcawv-a. Maqbi lavmuir-aq, aqyawf-euq daefzir bi lavcav-awr nae, sanqpaq paqlawr nae tiqli ghaq keuvler-aq, Irjirtuv tsawrhaq-anr mirkhanq zaq-anr bibuq ir-eu, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq ir-aq, aqyawf-euq daefzir-anr lavcawv-eu maqngeur, lavcav-awr aqyawf-euq daefzir-anr lavmuir-awr nae, ngaq ardov bawqbawq heu saef dzae jir laer maqngeur-a. Aqyawf jeq laer-aq, aqyawf ardov bawqbawq guvguv tsiqtsiq aqyawf-anr aernaeq ngae tiqjawr, Aqdanqbae deuvma 50 deuvzaq 20, aqyawf ardov bawqbawq-anr maqmuir ni, maqsaef ni aernaeq-eu, nawmaf ngaq-anr yawdoer jeq mrnaeq laf-eu khawf, Miqyaer nae yawmuiq jeq parbi pyeufdov lar-euq mae laer, aqyawf nuima taq-eu teu-aq, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taq-eu mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef taq-awr nae jawrluf ngae, aqyawf tiqpov taef lafnoer beuv-awr nae-euq heugar jawr-eu deuq-anr miqdzaq nae khawf puivsaef dzaq jir nya mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr iqbax pyaeq-eu lafkhoer aqjeq laer aer-a. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Aqda-or, aqyawfmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqjeq mrluf-eu le laer aqyawfmaf maqsiq nya-a lawq. Aqyawf iqbax pyaeqnaeq nya-eu mae. Nar Lormav deuvma 8 deuvzaq 29 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqdui aqyawf-euq zaqyo-anr bi durlar-eu laer yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-eu tsawrhaq-anr aqyawf tserdov-awr, aqyawf-euq zaqyo-anr maernmr ghawqmya ghaq-euq lafkhoer nae ardov ghaq bigeuf-eu laer Miqyaer khoerlof-aer janr-euq mae. Arlawq, nuighaq khawf Yeqsur lof-aer bi durlarni teumirnae, puqle mawrle-eu shaqzanq teu, arlawq, lavcawv-eu gharduq maqngeur, lavcav gharduq, lavmuir gharduq maqngeur, lavmuiq-eu gharduq hae nymr, shaqzanq nargawr COVID 19 heu nawq-anr lavcawv-awr nae nawq-anr lavmuir-aq laq? Ngar arma, heu gharduq maqngeur, heu lafkhoer yajawr khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Arlawq, aqdui ngaq-euq daefzir lavmuiq-anr lavcav naeqlaf-eu jeq jav nya. Arlawq, yaerdawq khawf nymr-anr lavmuiq-anr lavcav naeqlaf-eu jeq jav. Arlawq, hae, teumirnae daefzir muiqlar parlarni aqdui yamr-eu dzerdzaq ส่วนที่เราต้องทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิต ardanqbae jeq aqjeq laer, yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr-eu mae. ต้องจัดการบริหารความคิดของตนเองในการเปลี่ยนแปลงชีวิต nyiq jeq tiqjeq, yawshawr saflar-anr ghoe-awr yadaef-eu mae. ต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต smr jeq tiqjeq, puqle mawrle-euq jeq nae yabi lavmuiq-eu mae. ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต arlawq. Teumirnae teu-aq, daefzir muiqlarni Miqyaer hawr-eu aqdui mr-eu, arlawq, การร่วมมือกับพระเจ้าเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิต arlawq, Miqyaer taef-aer maqngeur, aqdui taef-aer maqngeur, Miqyaer tiqkawv lof-aer gm-awr nae mr-eu jeq yabi pyeuf nga. Arlawq, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 12-anr nae 13 keuvni tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Nawmaf yawqha-euq kakhof-eu jeq zanya paq-aer guv-awr yawdzuq dzuq-eu lafkhoer laejae duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. De teumirnae daefzir muiqlarni Miqyaer hawr-eu aqdui mr-eu nyiq dzerdzaq jav nga arlawq. Miqyaer mr-eu dzerdzaq สิ่งที่พระเจ้าทำ hawr-eu aqdui mr-eu dzerdzaq. Miqyaer mr-eu dzerdzaq ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer aqyawf-euq dawq zmq-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-euq saflar bijawr le-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, puqle mawrle-euq jeq zmq-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Nar nymr pov-aq aqdui mr-eu dzerdzaq-anr nae tiq aqjeq nga, yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq saflar-anr ghoe-awr yadaef-eu mae. Smr jeq tiqjeq, puqle mawrle-euq jeq nae yabi lavmuiq-eu mae. Guiqlanq tiqpov shar ma. Myavnuiv nuiv tae-awr uqduq tanqmr-awr, Miqyaer aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar mawf-eu mae arlawq. Nawr lawr nae nawq-eu daefzir Miqyaer nae bi lavmuiq bi lavpar mawf ma laq? Miqyaer aqyawf-euq dawq, aqyawf-euq saflar, yawshawr saflar ghoe-awr, nawq-anr keuvle teurle-eu jeq zmq-awr nae lavmuiq lavpar mawf-eu mae. Nawr, nawq-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq mr dzaw, yawshawr saflar-anr ghoe-awq. Puqle mawrle-eu jeq-anr dzawgeuf-awr nae daefzir Miqyaer nae bi lavmuiq bi lavpar. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-eu, haeq-eu gar iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq daefzir yamuiq yapar lar mae, muiqlar parlar mawf mae. Muiqlar parlar mawf khawf, yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae taef-aer maqmuiq maqparlar nya. Muiqlar parlar nya lawnmr-aq, muiqlar parlar jir-euq mae. Maqparlar nya nya, yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae taef-a. Nawr lavmuiq lavpar mawf-eu mae. Nawr lavmuiq lavpar mawf-eu lafkhoer ngaq ha nawq naeq-aer gm-awr nae daefzir muiqlar parlarni, Aqda-or, nawq-eu dawq-anr ngaq ha jan-awr, yawshawr saflar nae bisheuq ghae-awr, keuvle teurle-euq jeq-anr dzawgeuf-awr, yawqha nuinoeq-anr dzoeqdzaq mr-awr nae daefzir muiqlar parlarni, Nawr ngaq ha nuima lafkhoer ngaq ha-eu daefzir gar mrle naeqlaf-awr nae, yawshawr saflar-eu baoq baqdanae, ghofdaef lar-euq baoq baqdanae ngaq ha-euq daefzir lavmuiq lavpar naeqlaf. Ngaq ha khawf laejae ma, ngaq ha khawf laejae ma. Nawq nae gm-awr nae ngaq ha daefzir muiqlar parlar-euq mawf mir-a. Yawshawr saflar-eu arsiq ghoeq siq lof bisiq le naeq-a. Ngaq ha siqle mawf mir-a. Artiv gurlar mawf mir-a. Muiqlar parlar mawf mir-a. Nawr ngaq ha-euq daefzir lafkhoer gar mrle naeqlaf. Nawr mrle naeq-aer ngaq ha khawf laejae-eu nuima anrlar, mrmawf-eu nuima hawr mrnya larni khawf parjawq bar naeqlaf siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.